Sung kaisha mobile katal panya thangka hanke asukeno sekai na yo kahamda na hamya hanai mo haiken sung ke bono neta MLS salamna nisekang oma haike sekai na hanke sini dopa asuk gala gala kamu sak kufur ungani dami dami kirim phulei angke bono nugyako a kongno joto no siwo haipano dalaru boroni kongno a sawoi bangma dami dami kirim pai phulayo piaba paithako ke omo saktu phuliya ya dalari borok simse rang puisa ganang siwo na silemung ungkha bekhani kaisa belai kheno hilik poja o na silemung nini sago tongi tongkha hingke nungje phurpano kusugo kawi mania abonu nini sakni nini bekhani na silemung no khibiredi borok kaham ungdi rang puisa rang sakri sak abo mungsaya oboni saipan morok ungkha sini borok munchusi je phuru o sungsano yakari thango phursi sung saimano nung sak sak wansugo nungno kubui nungno thik nungno soi hinai haifano nini kulugo borok kubangma ona pena unglayo nini bagai hamya salayo ngeno nung wansugina sibi jekono thungmung thungtani nanyai do sorok simsi siri khoglayo thungmung thungnai rogya abono nung sak sakno thungmung thungnai hinai basali nung je phuru mungsasuk samung kaham khlaidi aphuruke pura duniani borok nilarkhe tongnai hiya nung je phuru mungsasuk saya samung khlaidi aphuruke kok saimiya boba sonje kok saimanai saya sabo khlai je borok salburung mungsasuk khanya jai tongnai ar baksake samung khaya seler buni dusi simiromna bagai asugui tongo niji tong mungsa khlainani jai togya sung sini mokol bai pura dunia nugo pia mokolo phone kolai kya hingke sung sini mokol bai nugya aba hanyo pura dunia ni borok nono saya wan supano sung sak sak dusino nugya angmani lama himpuru kubang ma kising nangya khorak sa kubui kaham kising mangkheno sung sugo au khakhayu norok video no belai saja khana tomno video ko talang tongke norok ano subscribe khlai redi share khai redi comment khlainani tapok di hambai।